Vokabeltrainer op Lëtzebuergesch, Nummer eent. Gudden Appetit! Dat ass en Teller. Dat ass e Läffel. Dat ass eng Forschett. Dat ass e Messer. Dat ass e klenge Läffel. Dat ass e Knäipchen. Dat ass e Fläschenöffner. Dat ass e Golfball. Dat ass eng Pan. Dat ass en Dëppen. Ouni Deckel? Mat Deckel. Dat ass e Glas. Dat sinn zwee Glieser. Dat ass eng Fläsch Waasser. Ech maachen d'Fläsch op. Ech schëdde Waasser an d'Glas. Ech drénken d'Glas eidel. Prost! Ech gesi kee Ketchup, keng Mayonnaise a kee Moschter. Wou ass de Peffer? Wou ass d'Salz? Wou ass d'Zerwéit? Gudden Appetit! Garçon, d'Rechnung wann ech glift.